Byddai 94 yn gwbl o fisio. O, byddai wedi joio gweld y dawnswyr yn ei anrydeddu yn yr angladd, yn dawnsio Ddawns a Bergeni. Byddai ddim yn hir ar ei hôl i nawr. O'n i wedi addo, chwel. Addo pyd o mynd o'i blen. Sneb byth a mynd o blen yr arglwyddas. Ni'n dwy wedi gweld y ganrif gyfan gyda'n gilydd, cael ein geni yn 1802. Mae'n 1896 erbyn hyn. I oedd merch y plas. Fel unne, oedd merch y gwas. Ond o'n i'n ben partners. Rhyfeddol oedd hi'n dewis marw yn y giaf, a hi dda mor ffond o'r hoel. Y briodw sy'n y giaf hefyd. Ond o'n i'n rhy fisi sylwi. Jawch oedd hi'n o'r ar lan y byn, a gadwch iddi dynnu'r ddillad parch ma wir. O, oedd hi'n o'r hewi. Mor deinty. Geith y drafferth eich cadw hi mewn trefan, cofiwch, fydd i ni droi o rownd I bys bach, gewch chi weld, mae'r rialen softyn, i fod y mor fawr. O, oedd mis Augusta'n disgwyl yn bert heddi, yn les ac yn gribana ac yn flotaidd hyd, a dim ond un ar ei canu o'r ddoi o'n nhw. Maen nhw'n mynd I fyw I eraill, fod Mae Miss Augusta, na, Mrs Hall yw I nawr yn dyrra. Mae Mrs Hall wedi gofyn I fi gyda nhw yn forwr I Newport House yn Almanay. A mynd sy'n rhaid wrth gwrs, a llai'n dychmygu bywyd heddi. I ni'n dwy wedi bod gyda'n gilydd ers o'n i'n ddwy dwtedd ddech fyna. Oedd I ddim yn moyn wario gyda'i reolydd, chi mod? Wel, oedd Miss Francis gynnyd henach mai, a Miss Amelia. Heddwch i'w llwch, yn un fach mor delicate. A pan byddan nhw ar y tŷ bach, I oedd fistras wastad, a fi oedd fôn. A wetas i'w ddynwaith, can I be mistress today? But it changed. Don't be foolish, Mary, went he. Know your place in this world. And if you always do as I say, when I'm a lady, you shall be my favourite maid. A hwnna fi oedd I, wrth gwrs. Oedd yr iaith Cymreg yn bwysig iawn I fi, hyd yn oed pan oedd I'n blentyn. Oedd dim lot o glem gyda'i ar ei wyliau fel cofiwch. Do'n I mam a'i dad ddim yn moyn I ddysgu iaith barbarod yn y Gymreg. A Sison ronc o tili mewn ty beth, ond nhw ddim yn meddwl bod I'n ffasiwnol I bobl wyliau Cymreg, ond oedd Miss Augusta'n poeni dim am ffasiwn. Fe wedws I unwaith, wrth Bernard yr Osler, pa bod nhw mes ar gefenni ceffyla. Speak to me in Welsh, Bernard. Oh, don't you worry your head about that nonsense, Miss Augusta, in 40 years' time, the Welsh language will have died out in this area. A chi'n gwybod beth ydw, Miss Augusta? 15 oed o'n i'r pryd. Don't you be so sure, Bernard. If I'm still alive in 40 years' time, so too will the Welsh language. Wel, feiddiau'r iaith ddim ar wedi.
cael ei wneud yn ail sherif o Sir Fynwy. A maen nhw'n dod nôl Siatre i Abercaron. Lle hyfryd i gwrdd i plant, achos mae doi o blant bach perta welswch gyda nhw erioed nawr. A Miss Augusta Charlotte yn fwy flwydd oed ac yn real fadan fach, gwmws fel i mam. A mae Bernard, nag ei Bernard i'r Osler, pan wy'n cael y rong y barod. Mae Benjamin Andri fach yn 9 mis oed ac yn gariad i gyd ar un bwyrad a'i ded. Wel, mae wedi bod yn y Libalwg o'r wythnos on. Fe ath Mr and Mrs Hall a ffrind iddi, Lady Greenleaf, i Eisteddfod yn Aberhonddu. A beth oedd ei arni, rhyw Mrs Hall ddim wedi bod yn un fenyw. Sy'n control arni. Fe glwys yw'r talynor ma'n wara. John Jones, the sweetest harpist this side of heaven. I won't rest until he's my own personal harpist, os glwyd chi. Ac os nad oedd hynna'n ddigon, fe ath y stres yn ddwl bared pan glywodd hi Thomas Price, Vicar Cwm D yn William. Mae enw barbol gyda ge. Mae rhyw ddwlu fyna gyda nhw'n ystafodau fach oedd. Roedd rhyw enwau ffansi i gilydd. A oedd e wedi dewis galw un yn Carni Anna with you please. Wel, os oedd e am dewis enw barbol. Am na dewis enw bach neis. Edrych yn sy'n o'r ganw gyda fe. Wel, ar ôl clywed Carni Anna yn wylio, nawr mae Mrs Hall yn benderfynol o wneud pob peth yn Gymreg. Ddim setw sy'n cwc o'n ofnadw. Pan malwodd hi'n gogyddas. A gofyn am enwau Cymreg ar yr holl fwydydd. Wel, chyfo mae cyd moch, tato a wyedd a hawdd. Ond eich chi'n gwybod beth yw'r Cymreg am asparagus? A cedgery? Heb sôn am avocado a lemon sorbet. Mae bron i ddyn yn niwtio ni. Pan byddod i roi enwau Cymreg ar yr holl weision ar Morynion we. A Mary Rees wedi bod yn ddigon da i ddys 4 blynedd ar ucan. Nawr, Morfudd Rees ydw i. Cofiwch wi wedi bod yn lwcus iawn. Achos mae'n mynd galw Winnie'r Chambermaid yn Gwen Frewi. A oedd ymffri'r ffwtman ddim yn blest, a malwodd i wmffra ar gofel. A hefyd rhaid gweision ar Morynion i gyd yn gorfod gwisgo'r dillad traddodiadol y Cymru. Brethyn Cymraeg wedi nyddu yn ffatri wlad Gwenffrwd yma allan o war. A mae fe'n cosi ac yn crafu fel nydded y wain. Mae nhw'n dechrau cwni tŷ newydd ar draws y cer yna. O, wain crafu fe hefyd. Tŷ sy'n mynd i fod yn gynolfan i ddiwylliant Cymraeg yn yr ardal. A'i mir Morynion a'r gweision yn dysgu canu y lawon Cymru a dawnsio'r dawnsiau Werin. Dyma chi, rhif 8.
Yn 1830, ddeall y tulu cyfan i Rhufen i weld Mrs Francis Bunsen wer Mrs Hall. O'n i ddim yn meddwl llawer o'r lle. I oroson i naw fisiodd, achos oedd Mrs Hall yn disgwyl i thredu plentyn. A oedd ddim yn ddoedd iddi drefylu. Ac fe Anne Benjamin Caradog bach. A nghanol yr oll wres a'r Mochindra. A fe enni yn yr ail 1830. O, yna chi gariad bach anw. O dipyn o ddathlu yn 1831, pan gas Mr Hall fynd yn MP dros Fwrdeistref Sir Fynwy a briodas fawr. Pan briodas Mr Joshua a John Guest o Ddowlish a Lady Charlotte. Mae honno'n gwmws fel Mrs Hall yn ddwl bared am beth y Cymraeg. Wedyn, mae nhw'r byddigions yn dechrau cymdeithas newydd. Cymdeithas Cymregyddion y Fenni. Mwyn dysgu mwy o Gymreg i blant yr ysgolion, a'r ysgolion Sul, ac i gael bobl gyffredin mae chi hefyd yna i roi enwau Cymreg ar y plant. Ac wrth gwrs, cynnal eisteddfodau mawreddog. A sôn am steddfod, yn 1834, fi oedd yna steddfod anferth yn Gaerdydd, ac fe enillws Mrs Hall y wobr gyntaf am sgrifennu trithar yn Gymreg hefyd, cofiwch. Y teitl oedd, o'r sop yn hyn o fi'n galw yn y iawn, ar y buddioldeb a ddeilliant, oddi wrth gadwedigaeth o'r iaith Gymreg a dill wisgodd Cymru. Fe beth oedd yn feddwl yw, mor bwysig yw i ni gyd wyliau Cymreg a'n gilydd, ac i bawb wisgo'n hyn wisg traddodiadol bigog yma. Chi'n gwybod beth ydi ffug enw? Mrs Hall? Gwenynan Gwent. A chi enw da, yna. Mae wastad ar ryw bi yn ei bonet. Oedd na dipyn o si, bod Carni Anna wedi erbyn i gyda'r trithawd. Wel, mae'n wir bod wedi bod yn byw a bod ma'n ddiweddar. Ond fe beintws Mrs Hall o dolinia pert o'r gwisgodd yma. A dyna fi'n credu yn illodd o wobr i. O, fe ath y tulu to i Rhufen yn 1835. O, di'n annioddefol co. Rhwng y bryfed a'r mosquitos a'r Mochindra a'r gwres. A phan gas Mr Hall i anwys a thred, achos bod yna general election, fe ath Mrs Hall a Caradog bach, a fyna gyda ce. A pan ddethon nhw'n nôl i Llundain, fe fi os Caradog bach farw. Newydd gael ei blynwydd ddod o'na. Wedi dal rhywun Jones cas wy'n siŵr yn yr holl Mochindra na'n Rhufen. Fe dorws Mrs Hall i chalon. Mae gorff bach wedi gladdu'r fynwent Kensal Green yn Llundain. A'i fandrian bach yn mynd bob cyfle geithi i roi brota ffres ar ei fer bach. Ond maen nhw'r byddigions o'r wahanol i ni, chymod. Cyn pen dim oedd y ddoi wrthi, fe'r siad na trodd to. Mynd nôl i Lanofar yn yr Hydref, cwni ysgol newydd, un arall yn Abercan mwyn i bob plentyn gael cyfle i gael addysg dde, a hynny am ddim cofiwch. A oedd Mrs Hall yn mynd i bob ysgol, y ddwy ohonyn nhw yn dysgu digon o Gymreg, a canu, a dawnsio. Ac ar yr un bryd, ro'n nhw wrthi yn trefnu eisteddfod y Fenni yn mis Tachwen. O, ddiws dewis enw da, Gwenynan Gwent. Oedd hi fel Gwenynan bach brysur o fore gwynt a nos. Cadw ddisi, ngofio i gofid oedd i chwel. Maen nhw wedi cynnal sawl eisteddfod fawreddog yn y Fenni erbyn hyn. Roedd 73 o fedalau yn wobre eleni. A'r byddigions i gyd yn wyll traddodiadol ar ein hetiau, tal mawr na pobl. Diolch byth bod y tŷ newydd yma, llys Lanofar yn barod.
casgliad mawr enno, housewarming party, i gwni arian i Steddfod y Fenni. Mae Mrs Hall wrth ei bodd yn entertaino'r byddigions, a bydd parti Ddawns, llirs llan ofal yn dawnsio iddyn nhw. Dyma nhw i ddawnsio Rîl Gymreig llan ofal. Victoria. A'i fach Bert yw I fi mae di priodi, a Prince Albert. A mae'n ffrind personol I Lady Hall. Lady Hall ar Glwyddas. Dwi'n Mr Hall yw e bellach, mae wedi cael ei wneud yn baronet, Sir Benjamin Hall yw nawr. A mae hi wrth I bodd yn cael bod yn lady. Dyw Sir Benjamin ddim yn MP dros y parthau yma bellach. Wel, o sefyll lecsiwn yn Sir Fynwyn, costio lawer gormod yn tynnu. Wel, mae'n syni dim. Sa chi gweld yr ôl champagne a'r blota?
A'r cyniawa oedd yn gorfod brynu. Glywes i bod hi'n costi 100,000 o bunna i redeg lecsiwn yn Sir Fynwy. A wedi mynd yn MP nawr yn Llundain, yn Marylebon. A dwi ddim yn dod siarad re'n aml iawn. Ond cofiwch chi, ers iddyn nhw agor y Great Western Railway yn Bristol, dim ond taith 2 ddiwrnod, dim Llundain. A mae sefyll yn gwneud ymdrech fawr i fod yn y tŷ bob tro maen nhw'n cael partion i gwni arian ys yn bod efenni. A mae'r heini, yn mynd yn fwy bob blwyddyn. Roedd 7,000 o bobl yn yr orymdaeth yn 1840. A milwyr a ban pres yn arwain y gwbl lot. Roedd na wobr o 80 guinea am y 3,000 gorau. Dicon i gadw tili cyfan am flwyddyn. Yw syni, chymod, sefyll. Ac yn tynnu gymaint chymod yn y Senedd gyda poor laws ar y beth efo ni. Ond cofiwch chi, mae fe'n dda iawn i'n denantiaid. A mae weithiau heian yn batrwm i'r byd. A mae hyd yn oed y siartiaid di-gwilydd na yn folon ar sefyll fel milltir. Diwedd 1841, fe anwyd mab i Frenhines Victoria. A wneud i dywysog Cymru. Wel, o'n i'n meddwl bod yr arglwyddes yn mynd i gael apoplexy. Oedd hi mor excited. Wonderful news! What an anrhydedd for Cymru! Mae'n rhaid i ni roi anreg addas i'r tywysog bach. Rhywbeth to treasure ambydd. I must speak with Canu Anawg. Mae'n bocau'r boi na, chymod, Canu Anawg. A mae'n ddigwylydd. Chi'n gwybod bod wedi correcto'n Gymraeg i'n dynod y blaen? Shit gydyn. Wi'n meddwl bod fe a Lady All yn gweld lawer gormod o'i gilydd. Mae lot o werthin a sibrwd yn dod mas o'r stafell. A dynod y blaen, pan nes i, na, fydde ddim yn loio fi mi. Ond fe gas i sawl cyfarfod gyda Carni Anawg a'r Lynor Tili. I got it. The very peth. We'll give a telling. A telling direct, of course, to the tywysog bach. Bassett Jones from Cardiff shall make it campus. Ac fe a Lady Augusta, a John Jones, a Thomas Griffith, Telynod Tredigr Aws, a Carni Anawg, of course. A fe wastad na. Fe eithon nhw i bycyn y talas, i wario Telynna ac i gyflwyno'r anreg. Ac yn ôl bob sôn, roedd y Frenhines a'r tywysog yn delighted. Mae hi mei Lady wedi bod wrthi fel doi yn ddiweddar. Yr erbyn Miss Maria Jane Williams a fel Pergwn i gyhoeddi casgliad o gynion Werin. Ancient National Airs o Gwent a Morganwg. Unillws i arnyn nhw yn sefod yr enni. Mae'r cynion i gyd yn ac yn wreiddiol. Roedd Miss Williams wedi copio nhw lawr yn ofalus iawn. Wrth rando rhywun wraig tricer a deg yn ei canu nhw. Ond gwedodd yr arglwyddes, ta'n trasio y gira. A fe gath i afiolo i gymoni nhw, a sgrifennu'r ennewydd. Sgwni beth wedi'r wraig bach, sy'n gwybod hynny. Mae Miss Williams yn gerddorol iawn, a llais canu beautiful gyda'i. Roedd y delyn pur yn ffefryn nawr. Miss Williams. Bydd i mi'n wast i brydar o bras i'r brasiau at y ferch lle roes i'n serch yn gynnar. Dos ti a ti, dawed wrthi, mod i'n wyl o dŵr yr hen. Ond i'n irat am ei gweld ac o'i chariad yn ffael a cherddad o diw faddeuo ar ddau llun am boeni dyn mor galad. A nawr yn hoenus iawn ma hwyl ddiwarnod gwyl yn gwylio. Gan fyddwn fenyw laddaf
frodio. Pan a'i gwelas sydd mi sefas yn nghalon mi fel ias. Welas lan ar deyrnas a'i gwen yn hafn o'r o'i gwmpas. Ni fan swn gredu i'n dyn byw nad oedd hi rhyw anawlas, nad oedd hi rhyw anawlas. O'n i'n iawn yn enni mae llais canu beautiful gyda? A John Jones y Tylynor wedi marw tri. A mae Tylynor newydd i tynnu. Thomas Griffith o Tredigr House. Mae e'n fach ys pan byddai'n blentyn. A mae e'n Tylynor gwych yna chi fois temperamental te. Chi'n gwybod bod wedi llefen y glaw yn goeddus yn Steddfod Lerpwl achos bod ddim wedi ennill y wobr gyntaf? Godel. Mae chi dwarnod trist i'r teulu oedd hwn. Fe fiws Mr. Angry bach arw. Dim ond 19 oed oedd e. Mae wedi bod yn wanllid iawn ys blynydda. Roedd yr arglwyddes yn pryderu chalon amdano. Ond wedi colli 2 fer nawr. Caradog bach a nawr Hanbury. Gall arian yn prynu pob beth chwel. Dim ond ogystal Charlotte sy ar ôl a mae un grif gan y boles. Mae wedi priodi Mr. Herbert, y tifedd plas mawr, llanath a 3 o blant bach hyfryd gyda nhw. Fel o blant. Fe foddws a Benjamin a Lady Augusta i gofid yn ei gwaith. Trefnu agor neuaf fawreddog i'r Cymregyddion ac eisteddfod anferth i ddilyn. Fe fios carni ar awg yn aros mewn wythnosau. Diolch beth bys y Benjamin mae ar ei Brytain. Ond wir i chi. Siwrne ar ôl gwneud yr holl trefniadau eisteddfod y Fenni yn 1848. Fe fios carni a nawr un am farn. Oedd yr arglwyddes yn devastated. A fe gen i gwrs wobr am yr englyn coffa gorau iddo fa yn eisteddfod Tremadog 1851. Robin Wyn o Eifion yn ei llws. Carni anawg, cawl yn ynys. Gwnaeth enw, gwnaeth anas yn ysbys. Gwnaeth deryn siw yn fyw ar fus o'r mawrwr y mareris. Ar ôl i carni anawg fynd, fe gollws pawb ddiddordeb yn y Cymregyddion y Fenni. Ac ym mis Ionawr 1854, fe gwplos y Cymdeithas. Trenu mowr, achos oedd yr eisteddfod yn werth i gweld, a bobl yn dod o ben draw'r byd i gystadlu. Benjamin, there is no sense in this situation. Rydyn ni'n cynnal eisteddfodau Cymraeg. Rydyn ni'n codi ysgolion Cymraeg. When we go to church, we have to addoli in Saesneg. And all that Saesneg is probably responsible for the falling figures. We must do something about it. A chyn bod chi'n gallu gweud, llyfr gweddi cyffredin, oedd yna eglwys Gymraeg yn Abercaron. Sy'n benni yna, nath y plant, diwrnod mawr. Oedd miloedd wedi dod i weld. Eglwys hardd solet, a gweddi'r arglwydd, a'r credo, a'r 10 o'r chymyd wedi sgrifennu'n fras ar y waliau. A'r ni gyd yn mynd i'r eglwys, bob dydd Sul yn rheoledd. Nawr, mae'r milltir ar arglwyddes, bob amser,
yn cael ffordd i yna. A beth yw cael arian a dylanwad fan. Achos rai blynyddoedd ar ôl agor yr eglwys, fe gas arglwydd Llanofar dipyn o ffrau gyda ficer yn ei ddisgwyl. Oedd yn gwrthod o deinio ciwrad os na fydden nhw'n cynnal un gwasanaeth bob dydd Sul yn Saesneg. O, fi yna gwmpo mas yng yr arglwydd Llanofar a'r esgob ac yn y diwedd, reit, mynte arglwydd Llanofar. Cadwch eich crefydd. Fi roiau'r eglwys i'r Methodistiaid Calfinaidd. A eglwys Methodist yw i byth ddwy arni. Yn 1856, fe gas yr ymystyr anrhydedd mawr. Fe oedd y Commissioner of Works pan maen nhw'n cwni'r cloc mawr newydd yr Houses of Parliament yn Llundain. Ac fe alwon o'r gloch yn y tŵr yn Big Ben. Ar ôl Sir Benjamin Hall Llanofer. Na chi glod yn defa. Weles i'r cloc pan maen ni lan go gyda teulu. O, ni mor browd. Ac fe wedas i wrth rhyw Saesnas oedd yn gwrando na fe'n taro. That's Big Ben, yn tynnu. I knew that, yn tynnu. Yn tynnu, but I know Big Ben himself. He is my master. Fancy, yn tynnu, a cered bant. Still ened ar sison o gwbl, chyma. Mae'r Dyddiadur yn mynd i gwneud pob peth fel fydde'r hen Gymru yn arbennig. A wir i chi, os oedd yr hen Gymru gael hanner gymaint o sbri o'n i'n gael oedd byd bach net yn nhw. Mae'r Mari Lwyd wedi bod rownd yn barod, yn ben cyffur yn drewi o'n nhw, a cynfas gwely ar ei banau, jing-a-lings yn sôn wrth yna. Nos cyn Nadolig, i ni'n cwni dawr wawr i fynd i'r plygan yn yr eglwys. I ni wedi bod wrthi am ddyddiau yn y ddirnor neuaf fawr gyda celyn ac uchelwydd. Mae'r tenantiaid i gyd yn dod yn bair tŷ gyno. A na chi gyno te? Pob cig allwch chi feddwl amdano fe. Hanner cant o mince Paris, nage, hanner cant o bwdinau. A 250 o mince Paris. Wedyn yn aganu gyda'r delyn, a dawnsio, a te parti mawr i'r plant, agor o fwyd to. A pawb yn goffo gwisgo'r brethyn cofio, a mae'r arglwyddes yn trio'i gore i wyliau Cymreg, bod ambell un difanners yn werthu'n yn ôl i chefan ni. Sdim byth diferyn o'r ddiod gadarn yn un man. Mae'r arglwyddes yn strict iawn am hynny. Mae'n wirwestraig selog. Wedi cael bob tafar yn Petre Llanofar, a troi nhw'n 2 bwyta. A roi enwau Cymreg arnyn nhw. Pen Ceffyl yw'r Nams Head. A mae'r 6 Bells yn gloch gobaith. Diwrnod i'r gweision a'r tenantiaid. A'r TV, yw'n Nadolig. Ond mae'r calan yn wahanol. Pethau wahanol adeg y calan, achos mae gwesteion boneddig sy'n mae i gael swpar a chyngerdd i ddilyn gyda delyn, y côr a'r dawnswyr. Dyma nhw nawr yn dawnsio meillionen.
wedi gyhoeddi bod e wedi briodi y dywysoges Alexandra o Denmark. Dyna lwcus bod Mr Brindley Richards wedi cyfansoddi God bless the Prince of Wales mewn byd. Mae'r arglwyddas yn benderfynol o roi anreg priodas addas iddyn nhw, a casglu mawr a phwyllgorad i ri wedi bod reit y byddygion, ac o bob astem pidwch a son. Roedd yr arglwyddas am roi anreg Cymreg i'r par ifanc, a'r fyddigion eryll yn enwedig arglwydd Cawdor yn dweud nad oedd hynny'n bwysig. O, na chi yn un cast. Chi'n gwybod bod y mynnu wedi dinantiad i gyd yn wyliau Saesneg ar Eistadau a hynny sy'n Gaerfyrddin? Ond wrth gwrs, fe gas yr arglwyddas i ffordd, wedes i'r god mae'n ei Philip. Roedd hi wedi casglu mwy o arian yn neb arall, dros 800 i gyd. A canlyniad oedd i'r jewelers wneud o anreg hyfryd gwerth 2,000 o bunnau yn fwclus ac yn freichlet a bob math o bethau fel cennin a dail, jerry, trwyddi draw i gyd ac yn ôl y hanes. Roedd y dywysoges yn hoff iawn ohonyn nhw ac i ddisgwrs nhw sawl gwaith. Wedi os yr arglwyddas fyw dros 8 mlynedd ar ei can ar ôl Sir Benjamin Rhian. Wel, wrth i golli ddo, wrth gwrs, ond fe gadwys mlaen gyda'i gwaith yn ei ffordd. Ond gyda'i fwy o egni na 2 ddyn aneri o'i drynu. Roedd hi'n nyrsio llonti o faneddigion rownd y dydd, ond fe lwyddws i ysgrifennu llyfr gweddi cyffredin newydd i eglwys Abercaru a chynnal sawl cystadleuaeth Deryn. Deryn Dires, wrth gwrs. Y Deryn Bedal yn cael ei thorri mas o'r cystadleuaeth. Y Sefydliad Genedlaethol Caerdydd yn 1883 a pan wedi dros i 40 ac yn hen wraig fach eitha Cryn Tachyd, fe genigws arian mawr yn wobre am gystadlaethau Deryn Dires. Ond erbyn hyn, roedd pawb eisiau Deryn Bedal. Roedd y Dires yn hen ffasiwn yn teimlo, ond roedd yr arglwyddas yn drech na'r holl bwyllgorau. Roedd gyda hi arian y dylanwad fan, ac fe dyn nhw sy'n chyfaill arglwydd diwt i'w hocori ar Mr Joseph Parry bach nes na. Ac fe drefnon nhw gyngor mawreddog i chwarae a lawon Cymru yn unig, ac fe nath yr arglwyddas areth cyn hanner dodi. The Welsh hawk has been stamped out by the enemy's Wales. Fe gadw si, Mr Joseph Parry, si iawn, yn trefnu'r cyngerdd yma, fe gas ddau arall yn Abertŵa wedi hynny, a chynnu gwobre mawr am chwarae Deryn Dires a chanu'r lawon Cymru. Roedd côr o dilyneb Dires o 30 ohonyn nhw lan ofal. Mae wedi newid nawr. Bydd bywyd byth yr un peth hefyd. Sgwni, a fydd y Cymru yn sylweddoli. Faint neth arglwyddas dan ofal dros bethau Cymreg. O dim rhaid iddi. Roedd bywyd llawn a bodlon gyda'i heb i ni trafferthu. Ond trafferthu na erthu. A diolch am hynny.